Hi, buangh mbuo kaaix muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi norm video naaiv yie oix ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo mangc oc. Naaiv dongh yie mbuo gorngv dongh norm ziou naaiv, ih hnoi naaiv yie zoux oc. Yie zoux daaih ziemx diuv, zoux daaih puix nqaai daaih ziemx diuv nor yie ziux diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mangc. Gorngv taux hoz daaih mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo buatc nyei orqc, mbuo maaih norm ziou nyei nor mbuo hnangv yie nor zoux daaih mbuo ziemx diuv oc. Aa fai se mbuo zoux daaih mbuo puix nqaai daaih liouc zengv, liouc daaih mbuo haaix zanc mbuo qiemx zuqc nongc mbuo nongc oc. Naaiv se mbuo zuqc nzaaux nzengc. Ninh dongh norm ziou naaiv se ninh yiem ziangh wuov yietc norm yietc diuh ndiangx-nzungh naaiv, ninh nzungh naaiv. Liuz se mbuo hnoi deix mingh wuov giemh gaeqv daaih, gaeqv daaih se dorh nzuonx daaih se hnangv nor deix. Hnoi deix mbuo nzaaux, nzaaux nzengc se dangh mbuo paaix daaih. Oc, mbuo paaix daaih, paaix bieqc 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 nor paaix daaih se mbuo puix liuz yietc hnoi. Mbuo puix liuz yietc hnoi se mbuo dorh mingh an zengv wuov caeng oc, an zengv caeng. Mingh gorngv mbuo buov douz an yiem ga'ndiev, mbuo zorqv caeng daaih zorqv wuom an zengv mbu'ndongx se zorqv norm caeng mbeix fai zorqv norm deic-bun daaih an zengv gu'nguaaic mbuo dorh daaih cauv. Cauv guov se maiv zeiz se cauv wuov bangc wuov douz cauv oc, hnangv mbuo zaang diuv nor wuov. Oc, hnangv mbuo zaang diuv nor mbuo an zengv gu'nguaaic mbuo cauv taux daaih ninh lamh lamh nqaai, mbuo aengx dorh daaih puix, puix liuz nzunc se ninh se duqv aqv. Haaix zanc mbuo muoz-doic mbuo maaih naaiv norm ziou nyei, mbuo qiemx zuqc nyei, mbuo qiemx zuqc zoux hnangv nor deix zoux nqaai nor se mbuo mangc norm video nor mbuo hiuv duqv aqv oc. Naaiv yie zoux nzengc mv deix daaih. Hnangv yie zoux mv deix oc, mbuo muoz-doic. Naaiv yie paaix, yie paaix mv deix daaih zoux nqaai. Mbuo paaix se mbuo hnangv nor deix paaix oc. Mbuo hnangv nor deix paaix. Mbuo duqv mbuo mangc duqv buatc mv buatc orqc. Naaiv lorqc. Mbuo hnangv nor deix paaix deix, mbuo cingx daaih kuh zoux nqaai. Aengx hnangv mv diuh nzungh naaiv mbuo gapv guangc oc. Mv diuh nzungh ninh ziangx daaih naaiv, diuh se deix nzungh se mbuo gapv guangc mingh, maiv nongc. Mbuo nongc ninh nyei deix biouv. Mbuo oix nongc nzueic nor se mbuo, oix nongc nzueic nor se mbuo maaih maanc hnangv nor deix zoux. Naaiv yie zoom daaih bun mbuo mangc jienv. Mv diuh nzungh naaiv ninh ziangh zengv naaiv se mbuo maiv nongc oc. Naaiv lorqc, mbuo mangc naaiv nzueic gorngv. Oc, mv deix se ndie lorqc, ndie-mbiev naaiv oc, mbuo mienh muoz. Kaaix ziou, deix se ndie-mbiev. Maaih camv mienh muoz oc, maaih camv muoz-doic, ninh mbuo haih nongc nyei. Gunv maaih deix ninh mbuo maiv hiuv duqv naaiv se haaix nyungc. Maiv hiuv duqv naaiv se zoux yietc diuh ndie. Yie maaih video yie ziux bun mbuo muoz-doic mbuo mangc wuov se dongh naaiv ndie lorqc. Mv deix naaiv se buo hnyangx yie zungv maaih video yie ziux nyei, yie zungv hnangv nor deix hngaqv oc. Beiv duqv mbuo mienh muoz mbuo buatc fai maiv buatc. Ndau nzueic gorx, hnangv orv nor orqc. Naaiv gorngv taux mbuo mingh haaix lauh lamc, mingh haaix lauh giemh, mbuo buatc nyei nor se mbuo jienv nyei gaeqv nzuonx daaih mbuo zoux nqaai daaih oc. Mbuo muoz-doic jienv jienv nyei gaeqv nzuonx daaih zoux nqaai daaih se liouh zengv nor zungv hoc daaih mbuo zungv qiemx zuqc nongc ninh se yietc diuh ndie-mbiev. Gorngv taux hnangv mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo maiv fungc nor mbuo zungv nongc duqv mv diuh oc. Weic zuqc naaiv se ninh se zoux yietc diuh ndie-mbiev henv. Aengx ninh zoux haaix nyungc ndie-mbiev nor, dongh hnangv yie zungv maaih video yie gorngv nyei wuov orqc. Mbuo haaix dauh muoz-doic mbuo aengx maiv hiuv duqv nyei nor mbuo zimh zengv lorz yie deix video wuov. Yie maaih yie gorngv nyei. Mbuo haaix dauh oix nongc nzueic nor se mbuo hnangv nor deix gaatv. Oix nongc nzueic, puix daaih ninh nzueic nor se mbuo hnangv nor deix gaatv daaih yietc kouv kuaaiv nyei. Gorngv taux aengx maiv oix, maiv zuqc nongc nzueic nor se mbuo hnangv deix yietc nzapv nzapv orqc. Hnangv deix nzapv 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 daaih zungv duqv. Naaiv hnangv da'beiv deix, naaiv mbuo se hnangv deix, mbuo zoux siepv orqc. Mangc maiv zien orqc. Hnangv nor se ga'naaiv nyeiz oc. Ninh mbuo gorngv ga'naaiv nyeiz ninh ziangh biangh naaiv, ninh zungv zoux duqv, ninh zungv zoux ndie nyei. Mv gunv se ninh maiv henv nor, buonv-sin naaiv ninh nduaih ninh kungx daaih uix nzengc deix biangh hnangv. Ninh zoux ndie maiv henv, ninh zoux ndie hnangv dongh nor se ninh maiv hnangv setv oc. Naaiv, nor se ninh maiv hnangv setv. Nor se ninh mbuo gorngv nor se ga'naaiv gong, nor se ga'naaiv nyeiz, ninh maaih za'gengh biangh naaiv. Gorngv diqv dien daaih bun mbuo muoz-doic mbuo hiuv duqv. Hitv naaiv yie ziux, yie zoux mv deix oc. Hitv se yie gaatv nzengc mv deix. Hitv yie gaatv nzengc mv deix daaih, zoux daaih puix nqaai daaih liouh zengv oc. Gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo muoz-doic haaix dauh mingh lamc nyei, mbuo buatc nyei nor mbuo jienv jienv nyei lorz nzuonx daaih, ganh dorh nzuonx daaih zoux ndie oc. Ziangh nyei muoz-doic aac. Zoux yietc qiex zungv ziangx mi'aqv. Lorqc, deix se yietc kaaix ndie naaiv oc, mbuo muoz-doic. Deix i ziex hnoi hnangv nor deix mbuo zoux daaih, deix mbuo aengx puix i ziex hnoi nor bun ninh nqaai nqaai nor se mbuo dorh mingh wuov bangc wuov caeng, mbuo aengx cauv. Bangc wuov caeng mbuo cauv cauv taux haaix zanc ninh aengx nqaai, wuov hitv mbuo aengx daaih puix puix taux ninh nqaai, faauv nzengc se mbuo ziouc dorh daaih liouh zengv, qiemx diuv yaac duqv oc. Hnangv nor deix hnangv oc, laengz zingh, bye bye.